Nyob zoo na, nyob zoo sawv daws na, sawv daws hnub no kuj tshav ntuj nrig thiab, tsam no los kuj tshav kub kawg lawm li thiab ces kuv no, kuv ho xav hais li no rau ntawm tus muam Nqeeb Muas na yom, koj hais txog ntawm Pheej Hmoo na yom, koj hais txog ntawm tus tij laug Pheej Hmoo tus poj niam khiav na yom. Koj hais qhov ntawd ces li ko niam coog nkaus li koj ntiag tug, tab sis mas kuv hais no rau koj na, hais rau koj na, qhov ko tsis yog koj ntiag tug ntawm ko Pheej Hmoo poj niam, nws yog nws Pheej Hmoo poj niam na. Qhov yuav mus thiab tsis mus, mus qhov twg los xij Pheej Hmoo tus poj niam na nws ntiag tug na, ho koj hais li ko yuam kev. Koj hais rau hauv YouTube, koj hais li ko, koj hais tias yog yuav kom na luag sawv daws txhob muab koj cov lus ntawd txiav, txhob muab ua li ub li no. Qhov ko luag muaj cai, luag yuav ua cas luag ua, luag tsis, tsuav yog koj hais yog tsis yuam cai luag yeej tsis ua cas tau rau koj na, tus muam Nqeeb Muas na. Hais rau koj, kuv yeej yog tus Hmoob Nyab Laj nyob ntawm Xeem Las ze koj ib sab kiag ntawm no xwb ntag. Kuv hais rau koj, koj hais lus meem txom kawg li. Kuv hnov koj cov lus hais lus meem txom kawg li, hnub no kuv thiaj teb koj cov lus tuaj rau koj, koj nyuam qhuav hais rau hnub xiab rau los yog hnub xiab tsib no koj xwb tuaj mus rau hauv YouTube lawm. Sis kuv hais rau koj hais tias qhov ko yog luag ntiag tug na. Ntawm Pheej Hmoo ces Pheej Hmoo deev tus hluas nkauj Hmoob Lis sas, koj tsis paub los? Deev tus hluas nkauj Hmoob Lis es nws tus poj niam thiaj yuav ciaj los ciaj tsis tau, yuav tuag tuag tsis tau sas, nws thiaj ua siab tso kev tso tes khiav mus li ko sas. Ho qhov yuav mus pem Suav zoo thiab phem los luag yeej paub lawm, nws los Pheej Hmoo tus poj niam ko nws kuj tsis ruam, nws kuj yeej paub ntsoov lawm. Tiam sis kuv hais rau koj hais tias koj paub tseeb qhov ko, koj tsis tas hais qhia luag leej tus lwm tus ne. Tsis yog muab leej twg ntxias mus na, leej twg ntxias kuv, kuv twb xav mus na, tab sis mas kuv hais rau koj tias mus ntawm na luag muaj luag kev cai, luag nyiam mus luag ua cas xij luag. Luag yuav hais li cas los xij luag, luag yuav ua li cas los xij luag tus kev cai na. Ho Pheej Hmoo na tsis yog ib tug neeg zoo na, kuv hais rau nej sawv daws paub na. Pheej Hmoo deev tus hluas nkauj Hmoob Lis, muaj peev xwm mus nrog tus hluas nkauj Hmoob Xeem Lis nyob tag li cuag niam txiv. Nws ho tsis yuav, yuav yuav los tus hluas nkauj Hmoob Lis ho tsis kam yuav thiab, kuv paub zoo kawg na. Tus hluas nkauj Hmoob Lis thiab kuv peb txheeb ze nyob ze thaj tsam ntawm no, tus hluas nkauj Hmoob Lis nyob Diam Npias, kuv paub kawg mas. Tab sis kuv hais rau nej sawv daws paub, kuv qhov no yog kuv tuaj mus nrog nws sib ntaus tsam tawm tsam rau saum YouTube, hais rau saum YouTube hais txog ntawm tus muam Nqeeb Muas na, koj mloog zoo zoo kuv cov lus no na. Tsis yog koj yuav hais es yuav mus tshum txhua leej txhua tus hauv YouTube es yuav mus hais rau txhua leej txhua tus es yuav npaum vem yuav pab maj yuav txhawb thaiv tiv thaiv Pheej Hmoo thiab koj los. Koj zoo zoo li tias koj tseem yuav mus ua poj nrauj, kuv tsis qhuas, kuv zoo li na. Kuv kuj tsis qhuas koj hais tias koj yeej tsis zoo li. Koj tus ko koj kuj zoo li ko xwb ne, kuv twb tsis qhuas kuv, kuv tsis qhuas koj, kuv yeej hais tias tib neeg leej twg yuav ua cas xij, tab sis mas koj tsis txhob mus hais li os. Ntiaj teb no tsis yog koj ib leeg txawj hais li ko xwb ne, kuv pom koj cuag ntse, koj kuj tsis ntse luaj twg ne. Hais rau koj paub na. Qhov no yog koj yuav mus hais, koj yuav hais peb cov poj niam nyob hauv ntiaj teb no nws tseg nws tej txiv tub tej me nyuam hauv tsev, nws lub siab lwj tag npaum li cas koj puas paub? Kuv hais rau koj na, koj nco ntsoov hais tias yog poj niam ces yeej yog ib yam poj niam xwb na. Yog tus txiv neej zoo nkaus li tus Pheej Hmoo mus ua li ntawd ces yog cov ruam ces kawg tuag lawm xwb ntag lawm. Cov no mas yog cov ntse khiav mus ne ko na. Xyov nws nyob nws qhov twg, nws nyob ntseem khiav nyob tej kwj tse ko los nws hais tias nws nyob tom Suav no los koj kuj hais tias tom Suav xwb. Tseem kev nws tsis yog nyob tom Suav lawm. Koj tsis pom kuv, kuv zoo no kuv nyob ntawm no tab koj twb tsis paub es. Kuv hais rau koj na, Pheej Hmoo txoj kev deev hluas nkauj, txiv neej yawg mas leej twg deev kuj deev, txawm deev li cas los yeej deev tau mas. Tsis xav tiam sis yus deev los yog yus tsis yuav yus poj niam los yus yeej ua nraug fav yus li mus deev lawm. Yus muaj poj niam me nyuam yus mus deev tsuas yog mus ib pliag los lossis mus ntev tshaj mus ib hmos los xwb vawv. Pheej Hmoo ua li koj tsis yog kev lawm na Pheej Hmoo na, koj txoj kev deev hluas nkauj koj Leej twg kuj yog txiv neej ib yam xwb, thaum kuv kuj txawj deev tab sis mas mus zoo mus ib chim tej los xwb, tsis yog sawv kev mus nyob hlo li koj li Pheej Hmoo. Qeeb Muas tseem tsa koj cai thiab. Neb ob tug ko kuj ib yam xwb los hais li rau neb na. Koj nco ntsoov hais tias ntiaj teb no na, leej twg yuav zoo li cas los tsuav yog kev yog cai. Pheej Hmoo poj niam mus tom Suav, xyov nws mus tom Suav los mus dab tsi nyob qhov twg nej twb nrhiav tau tom Suav, cov nej twb siv paub hais tias mus tom Suav, cov koj paub zoo luaj. Nyob tom Suav tiag tiag ntag, nrhiav tau ntag. Tsam nws mus tuag nws qab roob qab hav twg xwb ne. Nws nyob nws ntawm tej ne, koj ho mus hais tias nws twb mus tom Suav lawm. Nws chim chim siab rau nws tus txiv, nws khiav nkaum pem tej neej tsa kwv tij nyob ze ib thaj tsam xwb ne. Yog nej ho yuav cuag tub ntses thiab ho yuav ruam luag lauj. Pheej Hmoo tus poj niam ko tej zaug tsis tau dhau Suav teb, tsis mus tom Suav, txoj kev tom Suav leej twg twb paub zoo thiab phem na. Tab sis kuv hais rau koj na, Muam Qeeb Muas na, koj tsis tau txhob txawm txwv tus cai hais tias koj yuav cov txwv tag nrho koj cov lus. Kuv hais no kuv tseem kav hais thoob plaws rau saum YouTube, leej twg yuav hais li cas los nej kwv yeej meem hais tuaj nrog kuv sib cam. Yuav sau ntawv li cas yeej meem comment rov qab sau tuaj rau kuv peb sib cam sib hais. Ho hais li tus Muam Qeeb Muas koj hais mas ub, koj hais li ko muaj ntsis rau koj ib leeg saib xwb lawm, koj tsis yog hais rau luag sawv daws ntiaj teb sawv daws lawm. Hais tias koj li ntawd lawm Muam Qeeb Muas lawm. Muam Qeeb na, kuv hais tus Pheej Hmoo koj mas koj tsis txawj deev hluas nkauj, koj deev li ko mas poj niam mus tuag li koj kuj yog xwb tiag. Deev hluas nkauj deev li koj mas yog, deev li koj mas tso kiag koj tus poj niam mus nrauj kiag mus li kuv no ne. Nrauj kiag mus, yuav yuav dua tus tshiab mus yuav dua. Mas txhob ua li ko ne. Koj kwv tias koj muaj poj niam me nyuam, koj kwv mus nrog hluas nkauj nyob cuag nkaus li koj tsis muaj poj niam me nyuam li ntawd, poj niam yuav tuag los tuag tsis tau, yuav ciaj los ciaj tsis tau, khiav mus nkaum rau ub rau no ntawd, koj tseem hais tias mus tom Suav lawm tias koj dim thiab. Koj ceev faj na, koj poj niam muaj hnub twg tej zaum los thiab lauj. Muam Qeeb Muas lauj, koj cov lus kuv dauv tsees kuv hais li no nrog koj tawm tsam ntawd. Ntaub ntawv tsis paub na, los saum kev cai Nyab Laj tes kuj yeej tag 99 thiab ntag lauj, kuv hais rau kuv na, ho koj los kuj tsis ruam them thiab. Tsis mas kuv hais li no rau koj xwb, hais tshaj tawm saum YouTube tes yeej tsis ntshai leej twg hais li, leej twg yuav hais los hais, leej twg yuav sau li cas nram qab los sau tuaj mas peb yeej teb xwb na. Ua li saj, ho hais li koj hais mas tsis tau, tsis kom lawv muab tej koj tej lus txiav, muab koj tej hais li ub li no na. Kuv hais rau koj na, koj paub ntsoov hais tias kuv tus no na, hais lus saum YouTube cav nrog koj ntag na. Hais tseem kav hais nthuav tawm rau luag teb chaws thiab nrog qaum peg sawv daws pom sawv daws hnov ntag, tsis ntshai koj tsis ntshai leej twg li los hais li no yeej tsis hais leej twg, hais ncaj nraim rau koj tus Muam Qeeb Muas ko ntag thiab Pheej Hmoo ntag. Pheej Hmoo tsis yog ib tug neeg zoo lauj, nej tsis paub, koj txhais tias koj phooj ywg zoo, koj phooj ywg zoo mas ntshe koj puab qab tsho xwb lauj. Nws twb tuaj deev kuv tus phooj ywg tus ntxhais ntag lauj. Kuv paub zoo mas, nyob pem Diam Npias na, kuv paub kawg mas. Kuv hais rau koj na, Pheej Hmoo na, yam ua neeg zoo li koj mas xyuam xim na, raug koj tus poj niam ruam xwb na. Yog tias cov koj tus poj niam ko ntse thiab kwv tij neej tsa ntse koj mas mag kaw thiab. Koj na, koj sim mus nrog hluas nkauj nyob zoo ua niam txiv ntsib kuv tus no seb na. Zoo phem kuv tus no hais cai tuaj koj yeej tsis yeej li thiab. Tab kuv tsis yog neej tsa, kuv lam hais li ntawd rau koj xwb. Kuv yog dab tsa xwb, tsis yog neej tsa, tsis yog koj kwv koj tij, kuv hais li rau koj xwb Pheej Hmoo. Koj yuav deev hluas nkauj ziag no koj kwv mus deev tiag kom kuv koj yees rau tej zaug na. Tej zaug koj poj niam kuj yuav los tab sis tshuav hnov ntev thiab. Ib qho li ntawd, ob ntawm koj mas hais rau koj paub na, koj tus poj niam thiab koj neb es, koj es mus tag li tag li thiab, neb ob leeg khwv. Tej niag Nqeeb Muas hais tias niam tau zoo rau zov me nyuam ntxhua khaub hlab, khaub hlab twb tsis ntxhua. Koj tsuv iv rau Nqeeb Muas na, lawv khwv lawv noj lawv tej điện thoại tej xov tooj ko lawv yuav lawv, tsis yog tias nws txawm yog tsis khwv li ntawd. Tsis khwv lawv tsis ciaj thiab tsis muaj vaj muaj tse li ntawd ne. Luag muaj vaj muaj tse muaj noj muaj haus ntawd luag yuav ciaj ciaj tsis tau, yuav tuag tuag tsis tau, tej zaum luag khiav mus xwb. Thiaj khiav nyob kwj tse mloog seb yuav zoo li cas xwb, neb twb tsis paub li cas. Hais li ko nyob zoo na. Muaj lus li cas no mas hais rau peb sib tawm tsam hauv YouTube no na. Nyob hauv no ob hnub no tshav kub kub li thiab sawv daws kuj mus cog qoob cog loo tag thiab ces kuv kuj hais no rau koj hais tias ntawm qhov raws luam hauv nyeej na yom, ntawm kev cai Nyab Laj ces yeej hais tias yog sib yuav tsis sib yuav lawm ces ob leeg haum siab sau ntaub sau ntawv nias tes me nyuam sib faib, vaj tse sib faib, txhia lawv txhia xwm sib faib rau es nyias mus nyias xwb, tsis txhob ua ib tug khuam ib tug. Pheej Hmoo ua li ko tsis yog kev yog cai lawm. Yog ua li ko xwb ces nws kuj txhob ua li ko, nws tsis yuav ces nws kuj muab nws tus poj niam tso plhuav, nws nyob nws nrog neej tsa lossis nws yuav leej twg nws mus yuav nws. Hais li no tawm tsam na, muam Nqeeb Muas na, koj hais li ko mas tsis yog kev yog cai na. Koj muaj cai kav hais tuaj hais kuv mas, sau ntawv tuaj nram qab no hais rau kuv mas. Kuv qhov no yog kuv tuaj tawm tsam koj ntag na. Muam Nqeeb Muas na, koj hais hnub xiab rau no tuaj, koj tso tuaj tau ob hnub hnub no lawm kuv li mloog tau kuv li nrog koj tawm tsam koj cov no, koj hais li ko mas hum koj thiab hum Pheej Hmoo neb xwb as, tsis hum teb chaws as. Kuv hais li ntawd lawm. Koj txhob xav hais tias yog cai koj ib leeg thiaj tuav xwb, paub koj ib leeg paub xwb, koj tso YouTube sawv daws paub, ntiaj teb sawv daws pom. Koj yuav ua cas zoo li cas xij tiag, tab sis mas hais kom yog yog. Tus nws khiav mus tom Suav los xyov nws khiav mus dua twg lawm los tej zaum nws khiav nkaum kwv nkaum tij nkaum neej nkaum tsav ntawm tog tsev tej kaum vaj kaum tsev xwb los koj yeej tsis paub li sav. Koj hais tias nws khiav tom Suav no, koj ntseeg tau tseeb tseeb li lawv ntes tau tom Suav ntag los cas koj sib hais li. Sav nws nyob nws os. Hais li rau koj na, Muam Nqeeb Muas na, muaj lus dab tsi mam li tawm tsam tseeb tseeb tuaj hais rau kuv. Kuv yog tus neeg nyob kiag ntawm koj ib sab no ntag, ze ze ntawm nej peb no na. Kuv paub koj zoo, kuv saib koj cov niaj hnub thiab ntu no tsis pom tso dab tsi ntau thiab, tsis comment dab tsi nias lub ntiv tes no rau peb tuaj sib tawm tsam saib twg yeej yom.